petit poney, vois comme le printemps arrive. Mon petit poney, porte la nouvelle sur l'autre rive. Aux natures froides, mais plus que verdure, soleil brille à nouveau. Mon petit poney, l'hiver fait glisser son manteau. Mon petit poney, va folâtrer dans les airs. Mon petit poney, tout est tapis de prime vert. Salut les moineaux, vois les jouvenceaux, la terre part de nouveau. Mon petit poney, l'hiver a mis bas son manteau. T'as appris cette danse? Ah, oh, je l'ai inventée. À mon avis, tu ferais bien de la garder pour toi. Bon, t'aimes pas ça? C'est superbe, bébé sorbet, mais lors de la représentation, ton numéro va gêner tous les autres. Tu sais, ce n'est pas toi la vedette. Tant pis, je fais ce que je veux. Et puis dis donc, peut-être qu'un jour, ce sera moi la vedette. Oh, je te le souhaite. Mais en attendant, tiens-toi tranquille, promis. Reprenons le tout, tu veux aller haut? À chacun son vœu, heureux ou joyeux, ta femme t'en choisira. Mon petit poney, ta joie vole en éclats, ta joie vole en éclats. Vas-y, Chippy, vise bien. C'est quand le loup veut manger la petite en rouge. J'adore, moi aussi. Oui, mais elle s'en sort toujours, c'est ralent. Oh, peut-être pas cette fois-ci. Allez, vite, tourne la page. Non, c'est ton tour. La dernière fois, c'est moi qui l'ai tournée. Mais je peux pas, je mange. Oh, tu es toujours en train de manger. Rika, Tania. Mais regardez-moi ce petit poney, toujours en train de jouer, de s'amuser. C'est vraiment écœurant. Et leur gâteau est dégoûtant. Bouge-toi, je ne vois rien. Pousse pas. Dis, arrêtez. Oui, maman. Comment m'as-tu appelé, moi? Je te demande pardon, Idia. Je ne voulais pas t'appeler maman. Menteuse, c'est pas vrai. C'est long, c'est les grands temps que des bonnes arrières fassent quelque chose. La semaine dernière, j'ai arraché les ailes d'une mouche. J'ai jeté un verre dans la friture. Gnognote tout ça. Ce que je veux, c'est une œuvre digne Je crois que je pourrais griller deux sauterelles. Quel dommage que votre grand-mère ne soit plus là. Elle savait être méchante. Votre grand-père était loin d'être tendre. Oh, le bon vieux méchantin. Le pays était encore cafardeux, marécageux et spongieux. Il a fallu que ce gentil petit poney arrive. Rendre ce pays mordoré, ensoleillé, coloré. Je ne peux plus le supporter. Oh. Ah, il est grand temps de réagir, que vous vous montriez digne de notre noble famille. Grand temps que vous soyez malveillante, malfaisante. Mais nous sommes malveillantes. Mais nous sommes malfaisantes. Passez à mon goût. Quand en serez-vous des pèses bien comme vous?
pourquoi ne pas détruire ce qui est beau? Mais la guillotine à quoi a-t-elle servi? Soyez vraiment méchante, ce serait gentil. Pourquoi n'être pas perverse comme tante Eureka? Elle gavait ses victimes à coups de grands pics, puis elle les mitonnait dans du paprika. Elle excellait dans l'art d'être sadique. Qui sommes-nous, des sorcières des mégères? Combien de fois voulais-je dire? Votre grand-mère Alexis a changé un royaume en souris. Telle est la tradition que vous devriez suivre. Soyez aussi lutines que vos cousines. Imitez dans la perfide Lucrétia. Ces poisons floribonds estacaciens. Ressemblez-lui, espèce de petit rat. C'est nous les chépis, furies et harpies, venus sur terre pour assombrir la vie, oui. Changeons princes en crapauds, paysans en faisans, soldats et marins en cochons. Qui a dit que nous étions de bons anges? Mais comme sacrés démons, nous sommes divines. Oh, nous les sorcières démoniaques sataniques, retranchés dans le volcan maléfique. Demain, vous aurez mes vices. Et si vous êtes ambitieuse, vous aurez vite le même renom que moi. Détestable, abominable et méprisable et redoutable, distorsion. Comme moi. Débarrassez-moi de ces petits poneys, de cette haïssable fête du printemps. Mais dis, comment va-t-on faire? Tout cassé! Bonjour à tous, je m'appelle Bouton et bienvenue à notre festival de printemps. Pour commencer, voici réunis sur scène, mais pour la toute première fois, les bébés poneys danseurs. On les applaudit bien fort. Honte. En voilà un accoutrement. Tu es contente, tu as tout gâché. Je suis désolée. Prétentieuse, frimeuse. Je voulais être un peu originale, c'est tout, mais je vous jure que je ne voulais rien gâcher. Tu as tout gâché. Tout le monde comptait sur toi. Oh, bébé sorbé, comment peux-tu être aussi égoïste? Tu ne peux pas faire ça. Fuir n'a jamais été une solution. Pourquoi faut-il toujours que les grands aient raison? Pourquoi veulent-ils que je reste à la maison? S'ils n'aiment pas la façon dont chantent mes chansons, je m'en irai seule. Je m'en irai seule. Les grands passent leur temps à me dire toujours non. Pourquoi subirais-je toutes ces humiliations? Rejeté, incompris, je prends la décision de m'en aller seule. De m'en aller seule. Je sais qu'ils t'ont blessée, mais tu es trop pressée. Le monde est trop grand pour un bébé poney. Dis, si tu te perdais dans la forêt? Je préfère ça que d'être mise au piquet. Que je fasse, rien n'est jamais à leur goût. Que veulent-ils donc que je me mette à genoux? Eh bien, croyez-moi, si c'est à ça qu'on joue, je m'en irai seule. Ils viennent et reviennent toujours me critiquer. Mais ce temps-là est bel et bien terminé. Au revoir,
Ciao, salut. Vous avez gagné. Mais tu devrais songer à ce qui peut arriver dans ce monde plein de dangers. Je les braverai. Oh! Et m'en irai seul. Ne pars pas toute seule. Je veux partir seule. Ne pars pas toute seule. Je veux venir avec toi. Non! Je n'ai pas besoin de toi. Je n'ai besoin de personne. Attends-moi! N'oublie pas notre mission, rendre ce pays cafardeux et marécageux. Oui, et spongieux. Eh oui, mais comment? Je ne sais pas, moi, nom d'un crapaud, c'est un vrai casse-tête. J'ai une idée, il n'y a qu'à tout faire spongieux. Ça veut dire quoi? J'en sais rien. Dictionnaire des mauvais sorts. Dab, dag, dam, dan. Oh, mais oui! Ça y est, terre gorgée d'eau. Oh, mais oui, il n'y a qu'à tout inonder. Oui, mais il nous faut de l'eau. Oh, tiens là. Bête comme chou, l'eau, il suffit de la prendre ici et de l'envoyer par là. Tout sera inondé. Lydia sera enfin très fière de nous. Oh! Ah! Oh! Non, mais quelle godiche! T'es une sorcière, jette un sort. Oh, mais j'ai jamais jeté de sort de ma vie. Oh oui, j'en ai un. Garznik, Ridgit, Lemonisnik. Fais-moi voir ça. À l'envers. Allez, lis-le. Désolée. Va de gadou, va de partout, abra, cadabra, poutaplouf, glou, glou. Ça, c'est mieux. Alors? J'ai tout lu, je te jure. Ça marche! Ce miel. Ah, quelle odeur! C'est nous! Oh, les petites sorcières du volcan maléfique! Qu'elles sont mignonnes! Mignonnes? Non, mais j'ai bien entendu! En effet, embarrassant! Je retourne à la maison! On ne peut pas rentrer à la maison! Tu sais très bien qu'on n'a pas rempli notre mission! Que dirons-nous à Idia? On a flanqué la pagaille. Oh. Viens voir, Léo. Regarde, c'est l'endroit rêvé. L'endroit rêvé, pour quoi faire? Est-ce que j'ai mal aux pieds? Pour voler. Comme Sifflebise et Étoile du Nord. Ce sont des poneys Pégase. Toi, tu es un simple poney, alors n'y compte pas. Si je peux. D'ailleurs, je peux tout faire. Regarde. Non, tu vas te faire mal. Nous volons. Nous tombons. Dis, si on rentrait à la maison. Foi d'un poney, jamais plus je ne retournerai au château féerique. Bébé Sorbet est parti, elle s'est enfuie. Léo est parti aussi. Oh mon Dieu, tout à l'heure j'ai peut-être été un peu trop dure avec elle. Oh, ce n'est pas ta faute, Bouton. Ne t'inquiète pas, je vais la retrouver. Je t'accompagne.
au cas où. Moi aussi, j'aimerais venir. C'est injuste, vous me laissez toujours en plan. Oh non, avec Incognito, c'est la poisse assurée. Allez, rien qu'une fois. La chance, elle finit par tourner. On ne peut pas te refuser ça, cher Incognito. Allez, viens. Bébé Sorbet adore les boules mousses. Elle a peut-être été les voir. Bonne idée. Au galop. Faites attention et soyez prudents. Et saluez les boules mousses de ma part. Une catastrophe de rien du tout. C'est tout ce dont vous êtes capable. Oh, vraiment, quel désenchantement. Je vous ai donné tout ce dont une sorcière peut rêver. Des robes trouées, une maison hantée, tous les gâteaux moisis que vous vouliez. Qu'est-ce que je reçois en retour? Rien. Malévia, qui vit sur le mont Cauchemar, et bien sa fille, elle a fait tomber le dimanche de Pâques à mardi. Et nous, pendant ce temps-là, rien. Un gros zéro pointé. Pas vraiment, vraiment mauvaise, Idia. Mais laisse-nous encore une chance. Pour être couverte de honte, merci bien. Nous réfléchissons un peu. Un projet grandiose et tout à fait diabolique. Quoi? Laisse-moi me concentrer. Eureka, oui, j'ai trouvé. Oh, il est grand temps de passer aux actes. Grand temps de jeter un sort sur ces maudits petits poneys. Grand temps d'envoyer la gladou. La gladou? Exact. C'est bien elle qui a détruit le royaume de l'autre côté de la montagne des ténèbres. Le pays des grandes dames. Exactement. Quelle bonne blague. Les pauvres n'ont jamais compris ce qui leur arrivait. Vous, sortez de ce pot. Voici la liste des ingrédients dont j'ai besoin pour préparer la gladou. Rapportez-moi le contenu de cette liste. Lierre pourrie, terre moisie, bave, lave, fleur de nappe, herbe à poisse, rouille de limace. Et oh, de la floue. Oui, de la floue. Pas la floue, Midia, je t'en supplie, ne nous demande pas ça. Nous irons chercher tout le reste, je te le jure. Allez me chercher ce que j'ai demandé, disparaissez. Ah, les enfants. Oh non! Attends, je vais te pousser. Je peux me débrouiller toute seule. Comme tu voudras. Je voulais juste t'aider, c'est tout. Oh! Oh, dis, y a pas le feu. Et si on lui ramène pas tout ce qu'elle veut, Idia va encore piquer une colère. Et tu la connais. T'as qu'à le faire. Rien que d'y penser, moi ça me donne mal au cœur. Mal au cœur. Pauvre petite sœur. Tu cuis, tu boutes, tu boumes. Dommage fini pour toi de jouer les pestes. Mon Dieu, ça y est, elle a pris un gros rond. Pourquoi ne ferais-tu pas une petite sieste? Avec tout le travail qu'on doit faire, je ne vais pas te laisser seule, petite mère. Oh, Rika chérie, mais nous sommes sœurs. Pas de soucis, pas de soucis. Laisse-moi les cochonneries, je m'occuperai de toutes les cochonneries. Tu peux t'étendre, ma chérie. Je ramasserai la bave, la boue, je ne veux plus te voir debout. Toi, tu n'auras qu'un détail, la floume. La floume? Moi? Pourquoi pas? Le reste, je le fais pour ça, du moins, t'es pas malade à ce point. T'as raison. En fait, tu sais, je me sens beaucoup mieux. Tania Chou, pour tes anniversaires, ça fait longtemps que je ne t'ai rien offert. À part ma petite pelisse de style glou-glou. Tiens, j'ai une idée, je m'occupe de tout. À moi, les cochonneries, je m'occuperai de toutes les cochonneries. La boue, la bave, je les assume. Je m'occuperai des cochonneries comme le vomi de chauve-souris. Toi, ton seul travail, c'est la floue. La floue? Moi? Joyeux anniversaire! Tu es trop gentille avec moi, Rika chérie, petit bison de la liste. Oh non, Tania, je t'en prie, à moins que tu me suives. J'insiste! Oui, à nous les cochonneries, oui, à nous les cochonneries, à chacune de nous, ça va. Nous soyons pas de loin. Je ramasserai le pourri, moi aussi. Je ramasserai la bave toute molle. Je ramasserai tout le vert de gris, mais ma parole, le moisi colle. Viens chercher les os de mie. La bave gluante, si je fais vite.
couper les corbeilles en deux, ça rend la tâche bien plus facile. De petites sœurs doivent toujours s'entraider. À moi les cochonneries, je t'en prie, à moi les cochonneries. D'accord, ni bleu, ni passe, ni paf, ni bou. À moi les cochonneries, nous on adore les cochonneries. Mais je ne veux surtout pas, mais je ne veux surtout pas, mais je ne veux surtout pas voir la floue. Tiens, où est la floume? Elle n'est pas sur ta liste? Non, elle était sur la tienne. L'une ou l'autre devait s'en charger. Que dirons-nous à ma... Je veux dire, Idia. Un mensonge. On n'a qu'à lui dire qu'on a pris la floume. Elle va s'en apercevoir. Il suffit qu'elle regarde dans le seau. Tiens, elle n'y verra que du feu. Tu n'as qu'à le porter. Nouille. Oh, je suis bien trop lourde pour toi, Léo. Oh, tu plaisantes. Les dragons sont des costauds. Mais tu n'es qu'un bébé dragon. Je suis un vieux bébé dragon. Vous n'avez rien entendu? Ma corne me gratte. Il a dû leur arriver un malheur. Qu'est-ce que tu vas encore chercher, incognito? Essaie d'être un peu optimiste pour une fois. Regarde! Incognito! Magnifique! On est dans le ravin! Au secours! Oh, les chutes font trop de bruit. Nous sommes en bas! Au secours! Au secours! Cette fois-ci, j'ai entendu quelque chose. On dirait le tonnerre. Peut-être qu'il va pleuvoir. Peut-être qu'on va attraper une pneumonie. On devrait t'appeler Madame Catastrophe. Ben non, j'aime la pluie, je l'adore. Chaque chose en son temps, laissez la pluie. Nous devons d'abord retrouver bébé Sorbet et Léo. Ils s'en vont. Oh, personne ne viendra jamais nous chercher dans ce ravin. On peut dire adieu à la maison. Coucou, c'est toi mon ombre? Oui ou non? Hey, les boules mousses, c'est le printemps! C'est le printemps, c'est le printemps! Le soleil brille et la neige a fondu! Oui, la neige a fondu, la neige a fondu! Et quelle belle journée! Quelle belle journée! Quelle belle journée! Vous avez tout trouvé? Tout, tout, tout! Je réponds! Excellent! Bon, voyons voir par quoi nous allons commencer. Une poignée de bave pour lui redonner toute sa vigueur. Grrr, une chouïa de vomi, elle va couler. Une petite amanite pour parfumer ce trésor et zou. Elle va s'apercevoir qu'il y a... Tais-toi! Une passe de floume. Qu'est-ce que c'est que ça? Non, ben, où est-elle? Oh, mais espèce de grande bécasse, regarde ce que tu as fait! Mais c'est... Enfin, c'est pas... Je veux dire, de toute façon, tu voulais le jeter, ça revient au même. Non, mais c'est pas pareil. Regarde, ça marche. Justement, nous allions partir pour le festival. Et avec tout plein de boules melons. Et tout un tas de gâteaux mousse. Tiens, regarde. Personne n'a vu bébé Sorbet par hasard. Mais vous l'avez perdu? Elle s'est enfuie. Elle s'est enfuie?
Oh, ben dis donc ! Attention derrière ! Sauvez-vous, vite ! Laissez les gâteaux ! Vite, montez ! Au bourrasque, t'es tout taché. On va encore dire que c'est ma faute. Oui, oui, tu m'as porté la poisse. Non, non, tu n'y es pour rien, Cognito. Si c'est elle, si c'est elle. Oui, c'est sa faute. J'ai l'air d'une boule monstre. Oui, sa faute. Non, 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 elle n'y est pour rien. Ce sont des taches de gladou. Gladou? C'est quoi la gladou? C'est une boue horrible qui sort du volcan maléfique. Elle est envoyée par les sorcières. Vite, prévenons les autres. Bébé Sorbet, Léo, que vont-ils devenir? Toi, tu continues les recherches. Moi? Oui, toi, moi, je dois rentrer au château féerique. Elle, incognito? Elle les trouvera jamais. Oh, ben j'en suis capable, dis donc. Oui. Tu viens avec moi? Venir avec toi? Oui, bonne idée, bonne idée. Tout le monde au château féerique. Splendide, le pays des poneys devient cafardeux. Marécageux et spongieux. Maudit petit poney, adieu. Alors, on va rester toute seule ici? Parfaitement. D'ailleurs, nous n'avons besoin de personne. T'en veux un peu? C'est quoi, hein? Émincer de chauve-souris. T'es sûr qu'on a besoin de personne? On a drôle de chance. Jamais on ne sortira d'ici. Ouais, je trouve qu'on est au frais ici. Si seulement je ne m'étais pas sauvée. Si seulement je pouvais voler. Oh, attention! Par ici! Qu'est-ce que c'est? Aucune idée. Oh! Il y a des situations qui s'arrangent et d'autres qui ne s'arrangent pas. Oh! Vite, tout le monde à l'intérieur, la gladou arrive. C'est quoi la gladou? Ça se mange? Si je l'ai regardé? Je vous expliquerai ça plus tard. Au château, vite! Suivez-moi tous! Au château, vite! Qu'y a-t-il? Qu'y a-t-il? Qu'y a-t-il? Qu'y a-t-il? Qu'y a-t-il? Que se passe-t-il? Qu'est-ce que ça peut te faire, Pipelette? Allez me chercher de l'eau, vite! Envoyez! Ça n'enlève pas la gladou. C'est quoi la gladou? Une espèce de boue collante envoyée par les sorcières. Les méchantes femmes, elles devraient avoir honte. Si rien n'arrête cette gladou, nous serons tous en survie. Écoutez, je crois que j'ai un plan. Où vont-ils ces deux-là? Aucune importance. Rien ne peut arrêter la gladou. Rien ne peut arrêter la gladou. Danny, Megan, je suis prête à sauter. Ah, il n'y arrivera jamais. Calcule ta foulée, Molly. Et fais-nous un sourire. Ah, fais attention, elle va casser l'appareil. Très joli saut. Au retour de papa et maman, tu seras un vrai crack. Regarde! Sifflebise, étoile du Nord. Tu les connais? Ce sont mes petits poneys. Ceux dont tu nous avais parlé. Exactement. Megan, il n'y a pas une minute à perdre. Peux-tu nous donner l'arc-en-ciel? Les sorcières du volcan maléfique veulent nous anéantir tous. C'est horrible. Tenez, prenez-le. Mais laissez-moi venir avec vous. Je peux vous être utile. Non, Megan, c'est notre combat. Et de plus, c'est très dangereux. Ouais, le danger, j'adore. Et puis, je suis un cavalier hors pair. Oh, bah moi aussi. Non, c'est moi le meilleur. Laissez-nous vous aider. Peut-être, après tout. Si ces sorcières veulent la bagarre, eh bien, elles vont l'avoir. Prenez, vol. Attention, petits et grands, elles viennent de partout. Sans merci, rien n'arrête là. Gladou,
Nous avons perdu notre château féerique. Megan, libère l'arc-en-ciel. Celle sur nos têtes. Oh, qu'est-ce qu'on va prendre? Tais-toi. Pour l'arc-en-ciel et pipi. La Gladou a attrapé l'arc-en-ciel. Oh non. Qu'allons-nous devenir? La Gladou gagnera à tout coup, mais votre air de Sainte-Nitouche me fait dire que vous m'avez menti. Nous mentir? Non, non, je te jure. Je n'en crois pas un mot. On n'est pas menteuse. Une dernière fois mentez si ça vous chante, mais pas à moi. Mais on n'a rien fait de vraiment mal. Erika a raison. D'ailleurs, la Gladou s'est réveillée sans ça. Réveillée? Sans quoi? Oh, oh. Réveillée? Et sans quoi? Rien. Alors, mangez. Merde. Mange. Non, je t'en supplie. Ne nous force pas à manger de la glace. Alors, expliquez-moi pourquoi la Gladou a failli perdre. Il manquait peut-être un détail. Tonya, oh. Continue. Je crois bien. Enfin, il est possible qu'on ait oublié un ingrédient de la liste. Oh oui, ça y est, on a dû oublier la floume. Vous avez oublié la floume. Je te jure qu'on ne l'a pas fait exprès, maman. Comment? Qu'est-ce que tu viens de dire? De bien sûr, Idia. Jamais je n'ai dit maman. Je vous donne une toute dernière chance. Ou la floume, ou la flessée à toute volée. L'arc-en-ciel est perdu alors, pour toujours. J'ai une idée, si on creusait... C'est impossible. En se solidifiant, la Gladou a formé une croûte impénétrable. À mon avis, il n'y a rien à faire. Oh, monsieur se mêle de tout et n'a rien à proposer. Ah oui, exactement. Nous n'allons pas baisser les bras. Fidji a raison, reconstruisons notre maison. Et puis nous chercherons un moyen pour ôter cette Gladou. Oui, reconstruire, être à nouveau heureux. Non mais réveillez-vous, arrêtez de rêver. Tout est fini, foutu, je vous dis. Oui. Non. Je vous en prie, mes amis, ne soyez pas désespérés. Ton cœur, je le sens, est brisé. L'espoir s'est envolé. Laisse ton chagrin, pense que demain viendront mille lumières sur terre. Y a toujours un coin de ciel bleu. Même si tout est tragique, un jour au réveil, instant magique, l'arc-en-ciel resplendira. Ici tu es perdu, avoue que tu n'y crois plus. Mais relève la tête, souris, espère, et tu trouveras la lumière. Je te le garantis, car même si pour toi l'espoir a pris fin, l'arc-en-ciel revient.
difficile d'espérer avec cette Gladou. Gourmand, sois courageux, je vais t'aider. Je sais très bien que tu ne peux rien faire. Laisse-moi tranquille. Même Gourmand est de mauvaise humeur. Il faut absolument agir tout de suite. Allons voir Monsieur Morillo. Il nous a déjà aidés. Tu es folle. Monsieur Morillo est beaucoup trop dans la lune, il ne se souviendra pas de nous. Nous n'avons pas tellement d'autres choix. Qui sait après tout? Je t'emmène, Megan. Et moi, je viens avec vous. Les licornes portent chance. Et sont sociables aussi. Il nous faudra plus que de la chance. Tu sais, on devrait se prendre une chambre en ville. Il serait peut-être temps de quitter la maison. Nous sommes de grandes filles maintenant. Et vivre avec toi, je préfère mieux chercher la floue. Ah bon, comme tu voudras. Tiens, la voilà. Tout bien réfléchi, vas-y, t'es la plus grande. Tu es la plus forte. Entre la floue et Idia, à toi de choisir. Et y a qu'à le faire toutes les deux. Moi je pique, toi tu tiens. Tu tiens et je pique. Passe-moi le piolet et le flacon. Prête? Attrape! Pique! Le flacon! Surtout, quoi qu'il arrive, ne lâche pas! Tu l'as lâché! Je l'ai pas fait du tout exprès! Au secours! À moi! J'espère qu'il est là. Monsieur Morillo! Monsieur Morillo! C'est à qui de jouer déjà? Oh, j'ai oublié. Ah oui, ah, bien entendu, où ai-je la tête? Moi qui perds. Monsieur Morillo, êtes-vous là? C'est bizarre. Normalement, Monsieur Morillo ne quitte jamais son champignon. Je suis sûre qu'il ne doit pas être bien loin, pourvu qu'il soit là. Peut-être refuse-t-il de nous parler? Ouais, je veux savoir à qui ai-je l'honneur. Je m'appelle Sifflebise. Et moi, c'est Fiti. Nous sommes les petits poneys. Moi, je m'appelle Megan. Tiens, tiens, j'ignorais que les poneys avaient cette apparence. Oh, je ne suis pas un petit poney, Monsieur Morillo. Vous vous souvenez pas de nous? Oh, j'explique, vous arrivez du champignon périphérique. Exact, et les petits poneys ont besoin de vous. Oh, une fois encore. Vous vous souvenez de nous, alors? Évidemment, évidemment. Vous nous aviez donné l'arc-en-ciel. Je suppose qu'il fonctionne. Oh, très très bien, mais lors d'un combat, la Gladou l'a avalé. Vous en avez un autre? Oh là là, sa perlipopette, je suis confus, je crains de ne plus avoir d'arc-en-ciel. Oui, oui, bien, quel dommage. Et la Gladou a recouvert le château féerique. Mes amis n'ont plus de maison, Monsieur Morillo. Enfin, c'est insensé, absurde. Là où bat ton cœur est ta maison. Moi, c'est un champignon, ou mon chapeau maison.
mais votre corps est triste, je vois. Oh là là, remédions à cela. Vous avez raison, monsieur Morillot, mais que nous conseillez-vous de faire? Mon enfant, une seule chose à faire. Trouvons une solution, il vous faut une maison. Voyons, essayons de voir de quelle façon. J'en ai bien une, je peux vous faire un prix. Cette adorable petite villa Capri. Regard sur la mer et vue sur l'Italie. Oh, monsieur Morillot, merci du fond du cœur. Mais je ne crois pas que ce soit ce que les petits poneys recherchent. Non? Mais ça perlit, pas en fait. Voici la solution. Peut-être un hippodrome. Vous savez, c'était très en Rome. Vivez donc comme Cléopâtre, c'est splendide. Dans une ancienne et jolie pyramide. Regardez, actuellement, c'est complètement vide. Superbe, j'en conviens, monsieur Morillot, mais pour nous, c'est impossible. Sapristi, pristi, vous avez, je constate, petit poney, des goûts précis. Oh, je réfléchis. Que diriez-vous d'un tipi? Aimeriez-vous un igloo? Ou une cabane faite entièrement de bambou? Faites comme cette dame, une chaussure, c'est très chou. D'accord, je vois, ce n'est donc pas pour vous. Un palais, c'est normal. Le Taj Mahal, c'est pas mal. Un coup de cœur pour une tour infernale. Que diriez-vous d'un château comme Versailles? Allons, je crains de ne pas trouver ce qui vous aille. Rien ne semble jamais à votre taille. Nous nous excusons de paraître aussi difficile, monsieur Morillot, mais le château féerique était exceptionnel. Oui, il va être difficile de le remplacer, mais vous êtes un magicien extraordinaire. Vous comprenez, pour les petits poneys, le château féerique était un peu comme un coin de paradis. Paradis, bien. Oh, mes charmants petits poneys, il va falloir revenir sur terre. Trouvons une solution, prenez un poney drôme, ou encore une armure tout en chrome. Désolé, vous savez, à mon avis, il vous faut accepter un compromis. Votre château, je sais, était joli, mais ce dont vous rêvez, c'est le paradis. Oui, on le prend. C'est le paradis. Ah, merci. C'est le paradis. Super, monsieur Morillot. La maison paradis, c'est exactement ce qu'on recherchait. Nous vous remercions du fond du cœur. Que faire avec la Gladoue si les sorcières recommencent? Oh, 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 en effet, c'est un problème, oui. C'est horriblement difficile d'arrêter la Gladoue. Je dirais même impossible. Nous comptons tellement sur vous, monsieur Morillot. Nous pensions que vous saviez tout. Oui, je sais tout, mon ami voleur à quatre pattes. Les seuls qui puissent arrêter la Gladoue sont... Oh, bien sûr, les poneys libelluches. Où sont-ils? Ah, eh bien, ils ne sont pas faciles à trouver. Auriez-vous un renseignement, un indice? Et nous les trouverons. Ah, c'est votre jour de chance. J'ai là une très vieille carte indiquant le chemin de la vallée des poneys libellules. Ne dites pas que je vous l'ai donné. Ils n'aiment pas être dérangés. Ils n'en sauront rien, monsieur Morillot, promis. En route, le temps passe. Prenez la carte et votre maison paradis. Et bonne chance. C'est vous qui nous portez chance, monsieur Morillot. Au revoir et merci. Au revoir. J'ai un doute sur les poneys libellules. Et si c'était les sauterelles rossignoles ou les grenouilles à plumes de la mare au nénuphar? Encore un tunnel. Jamais on ne sortira d'ici, Léo. Oh, foi de dragon, laisse-moi prendre la suite des opérations. Fais-moi confiance. J'ai peur. Non, faut pas. Je te protège, tu sais. Qu'est-ce que c'est que ça? Où allez-vous? Où courez-vous? Pas de panique. Relaxez-vous. Vous avez eu peur, excusez-nous. Coucou, les grandins, c'est nous. Vous n'allez pas nous faire mal au moins. Vous avez la réputation d'être des monstres. Des monstres gentils. Oui, mais des monstres quand même. C'est ce que tout le monde croit. Mais Grendel, pas méchant.
Grindelwald doux. Grindelwald doux, Grindelwald doux, Grindelwald doux. Grindel petit. Grindel gentil. Les Grindel sont vos amis. Grindel pas bavard. Les bavards au placard. On nous voit, on a peur. Les Grindel donnent des bavards. Nous sommes tous des incompris. Grindel des hommes. Si méritants. Si tolérants. Accommodants. Toujours bisous, jamais voyous. Si gentils, si gentils, si gentils. Les Grindel sont incompris. Oh ça oui. Si vous voulez nous accepter, nous serons ravis. Grindel c'est marre. T'es plus affable. Si gentil, si gentil, si gentil. Pas méchant, pas méchant, pas méchant. Je suis le roi des Grindel. Nous sommes les autres Grindel. Nous sommes les derniers survivants du grand petit royaume de Grindelland. Ah, Grindelland, tu nous manques. Désolé les Grindel. C'est un sujet que j'essaie toujours d'éviter. Que s'est-il passé? La gladoue, les sorcières, c'était horrible. C'est quoi la gladoue? Pouvez-vous nous aider à retourner au château féerique? Croix de bois, croix de fer, si on ment, on va en enfer. C'est quoi la gladoue? Vous voulez bien nous aider? Grindel prêt! Prêt, passe à ton voisin! Fin prêt, passe à ton voisin! Super prêt, passe à ton... Mais attendez le dernier! Tu lui jettes, il y a? Tu lui donnes la floue! Ouvre ta bouche adorée, ma petite gladoue! Tata a porté un très bon dessert! Ça ne marche pas. Ça va marcher. Regardez, elle va être comme avant. Au pire, plus méchante, plus résistante. Plus rien ne pourra l'arrêter. Cette fois-ci, elle va recouvrir tout le pays. Et nous serons débarrassés des poneys pour de bon. Vite, rentrons, je ne veux pas manquer ça. Si on pourrait installer un studio de danse. Là, c'est tellement grand qu'on pourrait aménager une salle de bal. Et cette pièce pourrait servir de nursery. Il y a même une grande piscine. Oh, oui, une grande piscine, oh oui. Oh, oh oui, oui. Oh, c'est malin, c'est malin. Oh, on n'aime pas nager. Oh, non, on n'aime pas. Oh, oh, mon Dieu. La gladoue. Elle s'est réveillée. Il faut trouver les poneys libellules. Je viens avec toi. Et moi, vous n'allez pas m'oublier? Je veux venir aussi. Non, Molly, c'est trop dangereux. Dangereux ou non, nous sommes assez grands pour t'accompagner. On peut t'aider? D'ailleurs, c'est toi qui l'as dit. Entendu. C'est pas le moment de discuter. Dépêchez-vous. La gladoue arrive. Au galop. Ils ont la trouille. Ils s'enfuient. Regarde. Je ne veux pas que ces petits poneys s'échappent. Pourquoi ça n'a plus aucune importance? Tu as dit que plus rien ne pouvait arrêter la gladoue. Tarantula! Oh non, pas lui! Obéissez! Bébé Sorbet est perdu à jamais. Oh non, non! C'est difficile, tu comprends, tout se ressemble ici. Oh, et tout se ressemble. La gladoue les a peut-être attrapés. La gladoue les a attrapés? Oh non! Ce n'est qu'une hypothèse, Boulemousse. Courage, viens, continuons à chercher. Oh oui, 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 continuons, continuons. Oh là là, quelle sale journée. D'abord la floume et Tarantula. On se tape tout dans cette maison. Moi, je te dis que j'en ai marre. Ras-le-bol. La prochaine fois, je te jure qu'Idia se débrouillera toute seule. Mais t'as qu'à lui dire, toi. Espèce de casse-pied. Tarantula, es-tu là?
Il est bien là. Nous avons besoin de toi, trésor. S'il te plaît, ne fais pas ta tête de cochon. Comme il est gentil. Tiens, regarde, je t'ai cuisiné un petit plat spécialement pour toi. Il a l'air d'aimer ça. Donnons, donnons, hein, tu nous aides. Ça veut dire oui ou non? Excuse-moi, Boulmousse, je voulais pas te faire pleurer. Oh, si tu pleures, je pleure, je n'y peux rien. Je suis une bonne à rien, incapable de trouver Léo et bébé Sorbet. Tu sais ce que je suis, une ratée. Oh, ratée? Oui, tu es une ratée, oui, oui. Arrête d'être toujours d'accord avec moi, c'est agaçant. C'est vrai, les Boulmousses sont toujours d'accord avec tout le monde, c'est comme ça. Essaye un peu d'avoir une opinion personnelle. Oui, sauf qu'il peut. Hein? Qu'est-ce qu'il te prend? Sauf qu'il peut. Nous sommes sur la bonne voie. Voilà la vallée des tournesols. Traversons-la. Nous n'avons pas le temps de la contourner. Ils sont immenses, on va se perdre. En avançant, regardez-moi. Je vous guiderai de là-haut. Bonne idée, Sifflebis. Heureusement que tu es venu, maintenant on est sûr de s'en sortir. Y a Arrête de jouer les pipelettes, nous n'arriverons nulle part si tu n'arrêtes pas de parler. Mais qu'est-ce que tu veux, je suis nature excessive. Suivez-moi. Oh, il faut bien exprimer sa joie et son enthousiasme de temps en temps. Parfait, continuez tout droit. Oh, je comprends ce que ressent une fourmi. Un peu à gauche, vous dérivez. Restons groupés surtout. C'est encore très loin. Vous en êtes presque à la moitié. Oh, oh non. Que se passe-t-il? La gladoue. Vite, fuyez. Non. Par ici. Plus vite. Elle se rapproche. Oh. Megan. N'attendez pas. Je vous rattraperai. Au secours! Tu peux sauter, Fidji? Oh là là, je crois pas. Moi si. Monte. Et Fidji alors? T'inquiète pas, je me servirai de ma licorne magique. Bravo! Vas-y! J'arrive! Où est Megan? Oh! Ma dernière chance. Je tombe! Au secours! Tiens bon! Je glisse! Ah! Megan! Est-ce que ça va? Sauvée! Grâce à Sifflebis! Il est facile d'être courageux quand il s'agit d'aider les autres. Oh, Sifflebis! Comme c'est bien dit! J'adore la façon dont tu parles! Oh, attention! Voilà un paquet de gladoux! Boulmousse, on t'a prêt pour un paquet de gladoux. Où sont bébé Sorbet et Léo? Impossible de les trouver. Oh, mais c'est affreux, incognito. J'ai cherché partout, je vous jure, sans résultat. Oui, sans résultat. Incognito a fait ce qu'elle a pu. Oui. Ça, j'en suis persuadée. Avec Megan à nos côtés, ma chance va peut-être tourner. De la chance, il va nous en falloir à tous. Si cette carte est exacte, la vallée des Libellules est de ce côté. Au-delà de la forêt des ténèbres. Dani, arrête! Que voyez-vous, monsieur le roi? Le château féerique est de ce côté! Vous croyez? J'ai la vague impression que nous sommes déjà passés par là. Qu'y a-t-il par ici? Le gadou. Mmh.
doux. La voilà défigurée. Oh, Léo! Sois pas morose, c'est peu de choses. Je peux peut-être m'en servir comme godille. De toute façon, au point où elle en est... Attention! Tout le monde à tribord, vite! À mon signal, parez à aborder! Oh. Oh là là. Oh, nous avons frôlé la catastrophe comme à Grundelland! Oh, Grundelland! Je m'étais pourtant promis de ne plus parler de Grundelland! Oh, Grundelland! Grundelland! Tout ça, c'est de ma faute. Si je m'étais pas enfuie, nous n'en serions pas là aujourd'hui. Nous nous sommes rencontrés. Oui, c'est vrai, mais nous sommes perdus. Ta queue est pleine de gladous, et tout ça par ma faute. Que quelqu'un vienne m'aider, je vous en supplie. Hé, attends! Fais un vœu, il chassera la gladou. C'est pas un puits magique. Ça sert à rien. Qui sait? Allez, essaie, bébé Sorbet, fais un vœu. Et puis tu sais, qui ne risque rien à rien? Tu crois? Mais par quoi commencer? Je crie sans espoir dans ce puits, ce puits. Toute seule en ce monde perdu, perdu. Il n'y a pas plus triste que ma vie, ma vie. Le malheur me suit partout, partout. Personne ne viendra aujourd'hui. Aujourd'hui, nous sommes seuls, renonçons à tout. À tout. Si c'est un cauchemar, vivons le réveil. Je ne crois plus en rien du tout. Non, arrête, bébé Sorbet. Fais un vœu, un vrai. Pleurer sur son sort n'a jamais sauvé une situation. Mais ça servira à rien. D'ailleurs, plus rien n'a d'importance. Je crie sans espoir, aidez-nous. Et si c'était le puits de l'espoir? Je fais le vœu que nous nous en sortions tous, tous. Mais je crois plus en rien du tout. Il suffit d'y croire, c'est tout. Hé, il y a quelqu'un au fond. Quelle peur! Je suis un poney libellule, je m'appelle Aurore. Et vous, qui êtes-vous? Bébé Sorbet, je suis un bébé poney. Moi, c'est Léo. Quant à moi, je suis le roi Grundle. Nous sommes le reste des Grundle. Tu habites dans ce puits? Oh, grand Dieu, non! En m'arrêtant pour boire, je suis tombée. Mais elle était mouillée et je n'ai pu m'envoler. Oh, merci. Ouh! Et vous, que faites-vous ici? Nous essayons d'échapper à une horrible boue gluante et violette. La gladoue. Tu sais ce que c'est, la gladoue? Elle n'a aucun secret pour nous. Tu veux bien nous aider? Bien sûr, chacun son tour, c'est normal. Alors mon vœu vient d'être exaucé? Tâchez de me suivre, je vais vous conduire chez nous. La gladoue, elle arrive. Elle est loin? Non, très près. Pas de doute, c'est bien la forêt des ténèbres. Dis donc, c'est pas engageant. T'aurais dû apporter ta lampe électrique. Dani. Je rigolais. C'est pas vrai. Par ici, j'ai trouvé un chemin, venez vite. Ça alors,
Je deviens enfin utile à quelque chose. Peut-être que ma chance est en train de tourner. Oh, plutôt sinistre ici. Oh, normal avec tous les arbres. Est-ce que tu peux être poule mouillée? Oh, qu'est-ce que c'est? Une branche morte. Elle a dû tomber du chêne. Il n'y a pas de quoi s'affoler. As-tu pris ta lampe de poche, Danny? Oh, bon, si tu te crois maligne, j'ai cru que c'était quelque chose d'autre, c'est tout. Ah oui, quoi, un monstre? Bon, ça va, ça suffit tous les deux. Il n'y a aucun monstre ici. Mais où sommes-nous? Perdus, et voilà, j'en étais sûre. Arrête de voir tout en noir. Détends-toi. Oh, tiens, nous sommes ici. Ces pieux bizarres, là, qu'est-ce que c'est? Aucune idée. Oh, ça y est, je sais. Filons! Attendez, pourquoi cette panique? C'est la panique! Je te jure que si. Fizzy! Fizzy, reviens! J'aimerais bien disparaître comme ça. Ne vous arrêtez pas. Continuez à courir. La vallée des libellules n'est sûrement plus très loin. Oh, regardez! Mon Dieu, que c'est joli! Jamais je n'ai vu autant de fleurs de ma vie, ce que c'est beau! Oh, puis quel parfum! Tu vois ce grand chardon velu? Je suis sûre que la vallée est de l'autre côté. Curieux? La carte n'indique aucun chardon. T'es sûr? Surtout, n'y touche pas. Oh mon Dieu, quelle horreur! Est-ce que c'est moche? C'est la bête la plus repoussante que j'ai jamais vue. Elle me rappelle ta copine Laurie. Pas vrai! Regarde s'il n'y a pas une autre issue pour la vallée. Pas sur la carte, en tout cas. Elle va peut-être rentrer chez elle. Nous, en tout cas, on voudrait bien rentrer. Voyons voir si elle a faim. Danny! Hé, ma grosse, t'as faim? T'as vu? C'est bon. Tiens, va chercher. C'est le moment ou jamais. On s'accole, on n'y arrivera jamais. Essaye au moins. Attention, elle revient. Nous sommes englués. Oh, vite, dépêche-toi. Voilà. Arriver à passer. Les araignées? Il paraît qu'elles sont chatouilleuses. Qu'est-ce que tu peux dire comme bêtise? Mais c'est vrai! N'importe quoi! Tiens, tu vas voir. Elle rigole! Moi, oh, à peine! Nous allons tous la chatouiller.
La toile se désagrège. Continuez. Guili, guili, guilou. Tu vois, j'avais raison tout à l'heure. C'est parce que t'es ma sœur. Bon travail, Molly. Oh, Danny m'a embrassé. Il y a une ouverture. Venez vite. Incroyable! Jamais, même dans mes rêves, je n'ai vu un coin aussi joli que celui-ci. Regardez tous ces poneys libellules. Il y en a plein le ciel. Elles n'ont pas l'air très costauds. Comment vont-elles arrêter la gladoue? Nous verrons bien. Où vont-elles? Peut-être qu'elles ont peur de nous. Peut-être qu'elles ne veulent pas nous voir. Ouh! Nous ne vous voulons aucun mal, vous savez. Nous avons besoin de vous. Là, regardez. Je suis Pétale de Rose, reine des poneys libellules. Moi, c'est Mégane. Et voici mes amis, les petits poneys. J'ai entendu que tu réclamais de l'aide. Oh oui, Pétale de Rose. La gladoue. Il paraît que vous êtes les seuls à pouvoir l'anéantir. C'est vrai, nous détenons ce pouvoir. Vous voulez bien nous aider? Nous avons une devise, ne pas se mêler des affaires d'autrui. Alors vous ne voulez pas aider mes amis? Non. Tu dois les aider, Pétale de Rose. Aurore! Bébé Sorbet! Léon! Moi qui pensais ne plus vous voir un jour. Ils ont besoin de nous, Pétale de Rose. Chère Aurore, cela ne nous regarde pas. Mais si! D'ailleurs, tout le monde est concerné. Oui! Tout le monde doit s'entraider, moi je trouve. Regardez, mes amis les Grendels. Eh bien, sans eux, je ne serais pas là aujourd'hui. Mes salutations. Vous seuls êtes capables d'arrêter la gladoue. S'il te plaît, Pétale de Rose. Joli spectacle! La gladoue va enfin les ensevelir! Qu'est-ce qu'on va faire? Nous allons tous fermer les yeux. Très fort, oui, comme ça. À présent, dirigez votre pensée vers Mégane et Magique, Fizzy, Sifflebise, et puis imaginez le ciel couvert de poneys libellules. Vous les voyez? Moi, je ne vois rien. Non, moi non plus. Moi si, moi si! Vous entendez ce bruit? Ce sont eux! Ils arrivent! Et voilà! Bébé Sorbet, enfin te voilà! Poneys libellules! Toutes contre la gladoue! Les poneys libellules! La gladoue! Oh!
heureuse que tu sois rentrée, bébé sorbet. Moi aussi. Repousse l'aigle à doux. Oh, oh. Mais vas-y, repousse-les! Oh, espèce de lâche! Réagis! Alors, Floum! Fais quelque chose, bon sang! Le château féerique. Regarde l'arc-en-ciel. Il s'est libéré. Merci, les poneys libellules. Tu es revenue comme avant, ma gourmande. Demi-tour, retournons au volcan. C'est notre dernière chance. Tu nous avais dit que rien ne pouvait arrêter la gladoue. J'ai menti. C'était aussi un mensonge. Petit arc-en-ciel, je t'en supplie, laisse-nous descendre. Oh non, pas ça! Ne nous lâche pas! Non! Oh là là, on te retient, toi et ta gladoue à la noix. Tout ça, c'est ta faute, maman. Pas du tout! Et arrêtez de m'appeler maman. Maman, chérie. Pétale de rose, avant que tu ne t'en ailles, est-ce que tu pourrais faire quelque chose... quelque chose à propos de ça? Bien sûr. Tu es prêt? Ah, j'ai toujours eu une faiblesse pour ma queue. Merci. Oh, encore un petit service. Est-ce que tu pourrais aussi faire quelque chose pour mes amis, les Grundle? Je vais avoir besoin de renfort. Grundle, meuf, que faites-vous? Grundle, gentil! Et ils essaient d'ôter la gladoue, monsieur le roi. Quelle gladoue? Pas sur les Grundle, en tout cas. Sur notre royaume, pas sur nous. Nous sommes comme nous sommes. Oh, je suis désolé. Oh, à mon avis, je vous trouve non seulement gentil, mais en plus très, très beau. Très mignon. Pas du tout méchant. Pour vous remercier d'avoir sauvé bébé Sorbet, voudriez-vous accepter le château féerique? Il sera votre nouveau royaume. C'est sérieux? Il est à vous. Nous avons la maison au paradis. Roi des Grundle! Touché! C'est bien le plus beau royaume que j'avais jamais vu. Au revoir, petit poney. Au revoir. Au revoir. Toi, tu nous as fait une de ces peurs. Tiens, garde-le, bébé Sorbet. La place de l'arc-en-ciel est ici, parmi vous tous. Ma place est ici aussi. Tu as raison, je ne connais pas de meilleur endroit. Ah, tu as raison, c'est le meilleur. Mon petit poney, il est temps de nous dire adieu. Mon petit poney, ôte ces larmes de tes yeux. Oublie ton chagrin, pense que demain, tu me donneras la main. Mon petit poney,
mon petit poney, ce n'est pas triste une fin, surtout quand ça finit bien.